Ача амӑш капиталӗ, вӗрентӳпе сывлӑх сыхлавӗ, ҫынсен тупӑшне ӳстересси. Кун пирки Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ Владимир Путин ҫӗршыв парламентне хӑйӗн ҫулленхи ҫырӑвӗпе паллаштарнӑ май пӗлтерчӗ. Аслӑ тӗлпулу Мускаври Манежӑн тӗп курав залӗнче иртрӗ. Ларӑва Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Владимир Путин хӑйӗн ҫырӑвӗнче ҫӗршыв аталанӑвӗн тӗп ҫул-йӗрне палӑртать. Тӳрӗ эфирта ӑна телевиденипе те, интернет урлӑ та курма май пулчӗ. Ҫавӑн пекех халӑх йышлӑ пуҫтарӑнакан вырӑнсенче те мероприятие кӑтартрӗҫ. Раҫҫей халӑх фрончӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗн хастарӗсем те ҫырӑва пӗрле пуҫтарӑнса сӳтсе яврӗҫ. Хальхинче Владимир Путин чухӑнлӑха чакарасси тӗп тӗллев пулнине каларӗ. Чи малтанах ку ачаллӑ ҫемьесене пырса тивет. Питӗ лайӑх курӑнать ҫак чӗнсе каланинче ахаль халӑх пирки шутлани. Вӑл калать, питӗ нумай ҫын, шел пулин те, пирӗн питӗ начар, япӑх пурӑнать. Вӗсем лайӑхрах пурӑнасшӑн тет. Уйрӑмах нумай ачаллӑ ҫемьесенче ҫакӑн пек ҫемьене укҫа парса пулӑшмалла тесе калани мана вӑл савӑнтарчӗ. Эп астӑвап та хам 90-мӗш ҫулта мӗнле пурӑннине пирӗн ача валли сӗт илме май пулман ун чухне. Кунта пинсем пирки калаҫмалли те ҫук, ҫӳреме пӗр пус укҫа ҫук. Паян ҫавӑн пек пирӗн патшалӑх ҫын пирки шутлани, паллах, мана вӑл питӗ савӑнтарчӗ. Ача 7 ҫул тултариччен сахал тупӑшлӑ ҫемьесем 5500 тенкӗ илсе тӑрӗҫ. Ҫак укҫапа та вӗсен укҫи чи сахал тупӑш чухлӗ пуҫтарӑнмасан 11 000 тенкӗ таран тӳлӗҫ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен пӗрре тӑваттӑмӗш классенче вӗренекенсем шкулта тӳлевсӗр апатланӗҫ. Ҫуралакансен йышне ӳстерес тӗллевпе вара анне капиталне улшӑнусем кӗртӗҫ. Ӑна халӗ пӗрремӗш ачашӑн парӗҫ. Иккӗмӗш ҫуралсан тепӗр 150 000 тенкӗ хушӑнӗ. Виҫҫӗмӗшӗшӗн ипотекӑн пӗр пайне саплаштарӗҫ. Вӗрентӳ пахалӑхӗ ӳсмеллине те палӑртрӗ ҫӗршыв ертӳҫи. Кӑҫал пирӗн музыка шкулӗсенче 8 миллиард тлӑх музыка инструментсем илме ятарласа панӑ. Тата вӑл каларӗ, ҫав музыка шкулӗсем, художество шкулӗсем лайӑх ҫуртсенче пулмалла тесе. Ҫавӑн пекех Владимир Путин ача сачӗсенче хушма вырӑнсем тумалли, аслӑ шкулсенче бюджет вырӑнӗсем йӗркелемелли пирки те каларӗ. Сывлӑх сыхлавне аталантарасси, ачасене эмелсемпе тивӗҫтересси, бизнеса тӗрев парасси, Конституцие улшӑнусем кӗртесси. Владимир Путин хӑй ҫырӑвӗнче хускатнӑ ыйтусем патне ҫитес вӑхӑтра пӗрре мар таврӑнӑпӑр-ха. Ҫулталӑк тӑршшӗпе вара вӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ май хамӑр кӑларӑмсенче ҫутатӑпӑр. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Павел Иритков.